Shalom, parhalado dohot padita, pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Amanginang adorang so tamulai ibadata jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji ma tuhata marhite ede 574 ayat sada rodi tulu. Marhite-hite goarne de bata ama, dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne to di perbadia natu mapalangi dohot tanoon, amen. Madok maulate mahamu tu amai, na mangaroro hite sian gonggoman ni haholomon, jalan apa saton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganug jolma na di portibion, sodakon mabuhim tuhami, jala parbadiay marohanami, asa hutadhami dalan hanguluan marhite siani, say rajay mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitungi, ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siyaw tuho, marhite-hite to di parbadia, amen. Marede mahita.
Martangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion ima barita nauli na sinuraton ni si Matius bidupitu ayat 20 sada. Nama marangehon hatai dada saluhut halak nama dok ahu Tuhanna bongot sogot tu harajaon banua gijangi holan akan na mangulahon lomoni rohani damang na di banua gijangi ido sahakna atong rak mangido gogo mahita siat tuhata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami laho mangulahon patikmi amin. Marede mahita. Tatopoti mado sa tanagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurong na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asin ni roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhuna. Say sungguh lima roha nami asa muba roha dohot pangalahon nami ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata songon odoh hata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songon obun jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuau ayahu do si peluaho hasangapon ma di debata na digijang amin. Marede mahita.
Barita nauli epistel di mingguta sadarion ima nanienet sian buku ni panurirang Jesaya biduonom ayat sia sahat rodi 10 tolu. Jesaya biduonom ayat sia sahat rodi 10 tolu. Masikap soring mahita majaha. Jadi didok iba nama laho maho jaladok matu bangsoon say mananginangi mahamu alai unang atusihamu say idahamu ma alai unang manadahamu. Jadi nikuma sadia leleng on ale Tuhan jadi nin nama paima tarulang akahuta soada marisi jala akabagas somarisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan. Rak mahita ayat 10 tolu. Alai tading dope di bagasan 10 nang akai siaponon nado songon hau tusam jala songon hariara namar tukko di hatabana boni nabadia do tukko nai ima sahakna mertua doakan atumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede mahita. Tahatidak koma hapor siaw tay songon dari hatidak ko ni dongata sapor siaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palangi dohotanoo au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai iman na tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siato di perbadia adorang suhabuan ido tuhata natubaon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natua tuban watoru tungitanom namula mangolo diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pamimoda sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsia ditodi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatau pani halak Kristen akan nabadia do dihasisani dosa doho dihatai na mandok mula mangulu do sogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima titing namasa di huriata na sa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu mari kita saluhna. Tapi hudi hutma titing namaragam di Minggu 6 Februari
tahun 2022. Na parjolo goarni minggu ta sadarion minggu palimahon dung Epipanias. Topik minggu gabe si ihuto Yesus. Na paduahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu dipatupa secara online marhita Zoom mulai pukul 10.00 WIB. Patuluhon kebaktian minggu tanggal 10.00 Februari 2022 pukul 7.30 sian sektor Sion, Roma, Kolose, Dot Korintus. Pukul 10 sektor Betani, Galatia, Filipi, Dot Kanaan. Pukul 10.05 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Dot Bethlehem. Na paupaton mangisi kor minggu tanggal 10.00 Februari 2022 pukul 7.30 di pasahama tu ina Deborah. Pukul 10 tu ina Kamis. Pukul 10.05 tu na Poso. Na palimahon pertandingan sektor di hari Selasa tanggal 2 Februari 2022 pertandingan sektor dipatupa secara live streaming ni uton ni tolu sektor ima sektor Sion, Roma, Dohot Kolose maringanan di gereja dipatupa pukul 20 WIB Ria Mahita Maddohotisa. Paunopon pangapulion di minggu tasadarion patupan ni huriat tado acara pangapulion tu keluarga ha manalu almarhum inatai Boru Gultom alamat Perumahan Jaya Palei Kapling 62 nomor 40 sia Cilangkap sian sektor Bethlehem di patupa mai pukul 10.00 WIB. Papituhon himbauan turuas dihimbau ma tu sude ruas ni huria nahon na gejala Covid manang na adong anggota keluarga na terpapar Covid pinangido ma asa unang joloro maddohoti kebaktian dohot pertangyangan di gereja wajib ma kebaktian di Jabodetabek. Pawaluhon pembentukan panitia pembangunan huria hobar tu keputusan ni rapot huria patu pahama pembentukan panitia pembangunan huria ima di hari Rabu tanggal sia Februari 2022 mulai pukul 10.00 WIB maringanan di gereja pinangido ma tuganup sektor asa mangutus 5 halak ruas dohot ganup punguan na mangutus 5 halak laho Maddohotisa. Na pasiahon titing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardonga sari peoma miduk Gultom anak ni hala amata epen di Gultom nahinan tubuh ni hala inata Esmina Boru Tapubulon alamat Jalan Dongkal RT 4 RW Tolu nomor 35 Kelurahan Sukatani Depok Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, sian sektor Galatia, Dohot Orwana, Ruth Rosalina, Boru Pardede, Boru Nihala Amata, Mangara Pardede, Tubuh Nihala Inata, Herta Boru Sinaga, alamat Kampung Sindang Karsa, RT 1, RW 10, Tapos Depok, Huria GPIB, Pancaran Kasih, tarpasu-pasu di gereja HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, hari Sabtu 12 Februari 22 pukul sia WIB. Napa 10-on pilihan bulanan mau lihat ma di pasat huriata tusude ruas nang pasahaton pilihan bulanan 1 bulan Februarion tu akan naso pasahatot dobe taingot ma manginang makarikoton pasahatosa ganub bulan turia marhite-hite perhala do sektor tabe. Nomor 10 sada iuran diakoni sosial
Maulihat ema di pasat huriata tu sude ruas naung pasahaton iuran sosial bulanan sahat tu bulan Februari 2022 tu akan naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikot ton pasahat totsa ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Nomor 12, pilihan amplop diakoni sosial di hari Minggu tanggal 10 Februari 2022 patu paudo papungu amplop tu diakoni sosial tapa sahat ma di bagasan las niroha 10 torop ni ruas nama dohoti parminggua tanggal 30 Januari 2022 444 halak 14 ruas nama ulang tahun kelahiran 20 halak ulang tahun pernikahan opak keluarga Padita do Parhalado AKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 31 Januari 1 tanggal 6 Februari 2022 hatani debata na pasikopon las niro hamuna tersurat di Podasia ayat 10 sada ai marhite-hite ahu gada ari-arim jalatabadiho akataon di ngolum 15 pilihan bulanan do tahunan torop napasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon 10 sada kepala keluarga godangna 2.300.000 rupiah. Pilihan iuran sosial huria torop napasahaton iuran sosial huria sahatu tanggal 30 Januari 2022 10 kakak godangna 2.425.000 rupiah. Torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial tuhuria di bagasan mingguan walu kepala keluarga godangna 1.175.000 rupiah. Keuangan gereja huria 10.837.000 rupiah. Pembangunan 2.485.000 rupiah. Pusat 1.080.000 rupiah. Jumlah 14.382.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat menang nasalah redaksi akka piliani asa dihubungi ma Parhalado radedo hami paringgaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni hurata sai di pasu-pasu tuhata ma piliani bain sangap di guarna. Amin. Marede mahita laus tapasahat ma piliata sada ado sadabi.
Dameni debatana sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mari hita saluhutna. Di hita amanami do inanami hita na marpungu di bagasan minggu sedarion ima di minggu palimahon dung Epipanias laos minggu sedarion do minggu na baru, minggu na perjulu di bulan Februari. Jaladak terasa hita nunga sebulan tabulus di tahun 2022 on. Alani toktong mahita hubas di nalau akka makubasi akka ulota ay anggo partikiani torus do hiran hatup ate mamulus di akka ari-arita. Talema rohado pikirata lahu manangyon hatan itu hatta imana tersurat di epang misi Markus bidusada ujah hamasian ayat 10 rodi ayat 20 songono madu disi. Dungi dina mardalani ibana di topi ni tau Galilea di idama si Simon do si Andreas dongan sa ama ni si Simon na sumapakon jalana tu taui ai pajala do nasida. Jadi di dok Yesus matu nasida ihuton hamuau bainok kudo hamu si jala jolma pitor di tadi kon nasida ma jalai laos mangihuton ibana. Jadi dung dumawotit di dalani siani di ida masih Jakobus anak ni si Zebedeus do si Yohanes dongan nasi saamai di bagasan parau do nang nasida pature-turehon jala nasida. Dungi manigor di joma nasida gabi ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di paraui rap dohot aka anak gajianna laos rodo nasida mangihuton ibana imasahatna. Dihita salutnah nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molota payutihut di ayat najinahan nakiningan oma sada ulaw ni Tuhan Yesus na parjulu ima laho makubasi di tonga-tonga ni Portibion taringot laho membaritahon harajaw ni debata nang songgop du tonga-tonga ni hasianganon. Jala perjulu do dihobasi Tuhan Yesus lau mamilit akasisian nate para murid jala boy molota payutihut opat halak ma perjulu dipilit ibana perjulu mai si Simon Petrus dohot si Andreas ima anak nisa ama baru na paduahon ima si Jakobus dohot si Yohanes ima tongma anak ni si Zebedeus. Jala bui dohonon opat halakoma dipilih perjulu sian akasisian Tuhan Yesus dungi si walu halak nai mangihu mamuse dipilih Tuhan Yesus. Mulut tapai tihut nakiningan di cara ni Tuhan Yesus memilit akasisiani boy dohonon sian ulau ni si Petrus si Andreas si Jakobus do si Yohanes imana ni dong nakiningan si jaladekke do ibana te molo didok si jaladekke ditiki hamamasa di zaman ni Tuhan Yesus sada ulau na sederhana do yate di hati hai. Dan apalah ulaun natibu molo didok si jaladekke. Dang minoto molo sonari songoni doate si jaladekke termasuk sada ulaun na belga doi. Alai pada umumna molo didok nelayan si jaladekke aka ulaun na bui dohonon ulaun ni aka kerakyatan doi. Na biasa duiate. Alai ahma na taida ditiki dijupangi Tuhan Yesus si opat halakona te.
Parjolo molo taida do dicarani Tuhan Yesus memilit akasisiani dan apalah manigor pitor dipilit sian aka posisi manang sada hajol maun manang sada nguluni coba nati buate ima di derajat sosial ekonomina termasuk perbinotoan. Nah, somalna molo tabadikon di zaman waingo molo mamilit di sada halak nagabi alat manang nagabi sada si pakeon pitor manigor do di bereng buado SDM nate sumber daya manusiana buado perbinotoan dung saya perbinotoan buado bobot ni kewibawaan ibana di bagasangoluna termasuk di level ni ekonomi nadingkan nate alana biasanya saya merperdomuan do molo nunga kuat di ekonomi na perbinotoan na gudang jalan namang iku muse memiliki sada latar belakang na luar biasa di sosial masyarakat na di tonga-tonga ni sada keluarga manang sada keturunan pitor ido pitor dipilih gabi pemimpin nate ale balik sa doang go Tuhan Yesus dan parjolo di bereng siat sudutia te. Ale justru di jo dipilit imana kiningan sian halak si jaladekke ate. Ai buah masih jaladekke. HP ulau nanang si ulau masebel ke te laho majala jolma lapatan anak ini si jala jolma. Lapatan si jala jolma dina laho pauli-ulihon dina laho membaritahon dina laho membangun mentalitas ni jolma te asa gabe jolma na porsia tu Tuhan Yesus. Nah di sodo adong do sada suku-suku di bagasani ai bahasa songoni dia bantuan Yesus. Parjulu molo di jo Tuhan Yesus jala dipilih Tuhan Yesus do nagabe pilitonna pakeonna. Parjulu pangiduan jala di rohani Tuhan Yesus naing maparjolo ikon adong haradion. Odo na di Tuhan Yesus haradion. Tadi dia malah kiningan nate. Holan didapoton Tuhan Yesus do siopat halakon na kiningan pitor di do mana ihuton maahu. Follow me. Ihuton maahu. Jala pitor di tadi kon nasida majalai laos manghiton ibana. Molo di teknik doh di cara nasi songonon mungkira parjolo sahali asura dan ngadong haradion ya kasisiani manang tubuh masuk suku di bagasa rohan nasida tentu maju mayate molo tabadiko di jamita na di minggu-minggu na salpu songo si Jesaya si Jeremia na dipilit debata imana asagabe panurirang nama jamitau di tongah-tongah di bangsa Israel pitor adung do alasan nama dong poso do peau dakku boto makatai dang margugo o mangadopi aka bangso na buluno na go aka ragam aka persoalan pitor itulah mengukir rohan amba unang-unang jauh Tuhan nasing maju ale wasing dong habulu soni akasisiani laho majakon pamiliton doho panjowon ni Tuhan Yesus di ngoluna odo sadahal nama saya record si pabagasot tadi ngoluni halak na porsea haradion perjulu haradion di bagasan bulus ni rohan bahasa hudok songoni kalimat nih memang gudang maul gudang do colma apalagi di zaman waingon molo dipakai mama ngula di sada ulaun apalagi di bereng ulaun ni agak maul jalada ngadong pamana muse si igilon di bagasani unang baco mamang ater ditulak mayat alana biasa cenderung jolma molo mangulai bana olo du jojot piton maretong-etong secara ekonomi secara natarida secara etong-etong nih di tongah-tongah nih akan ngoluni kita jolma memang secara ilmu dagang, secara ilmu ekonomi memang itu ate mangula dia kaulan. Ale molo nungga mangula di bagasa Tuhani imana kiningan takas do haradion nai.
Ya sugari ya kasih sini mandong ayama parbinoto majala dekke. Sangat berbeda dohot lau majala jolma. Marmahani aka jolma iya teh. Sangat berbeda. Yang ilmu majala dekke. Ba teknik na ba majala teh. Di bema upan na jago. Olah ni dipikirkan upan. Alah memang secara perkembangan di penginjilan dohok di nalahu pengkristenan di Portugal, odo musik gudang dipakai ate, dipakai aka partiolog do aka misionaris ate, ima teknik laho majadio jolme asa porsia ima sistem memancing dan sistem menjala, adong dosi ate pamahaman. Dari gudang do aka teologi na berkembang dia ate, buado cara berbeda, mau memancing lapatanna sede-sede du ya teh kan itu sede-sede dapot mulu di tanah Batak dang mamacing tiki sino mensen alai dengan cara majala do langsung jala adung do sarupana songona di ban Yesus adung berbeda nama mancing lapatana sede do tapacing dapot sede asabui dapot dua dapat tolu dibina majon anggo Tuhan Yesus dak song ya ti di jala lapatan na pemahaman menjala na berkembang di bagasani dung di jo Tuhan Yesus do si Petrus si Andreas si Jakobus do si Yohanes ati peso binoto do pe songo dia ma parbinotoan na alai adung do pemahami Tuhan Yesus molo nungarade bulus roha majakko di bagasan hapor seyaon di pajoni tu hatta di bagasan ngoluna odo Tuhanido nama bohali di parbinotoan ni jolmai nak kurangi. Odi. Ide didok ikuton ahu volume. Lapatan nak. Mari ikut saja. Undang suku-sukun na buah dosong. Ale itu lima. Molo di sesianon Peter bulus do yete. Bulus do ibana. Ala niaha, ala diboto dong Tuhan Yesus. Dan holan dipakai bana buti nguluni jolmai ikut diperbohali nang ngulut tapi songoni do jujur ate ikut na songoni do adung sada pos ni roha haradion laho pakeoni de bata ngulut dalau mangula de kaulaon ale do sada haprosiaon gohani de bata do ngoluni bai dina laho mampoto akadia ma siulaon niba. Sugari tabalik ko memusai kadang-kadang di ngulut tahun ngate jolo majo umpamana jolo adung parbinotuan niba jolo adung do modal niba istilah waengon jolo adung do pe akaswara niba asa ulu do iba disi bu ulu do songonon gabi manga songgugu do iba na mangula de ulu do manga songgugu dang apa masu adahon dak pakeo na songoni ate ale perjulu ahape na adung habu usud dia teh kepolosan ibai do mangyuton Jesuson odo na taida dison dang mabiya ribana alai do sada pos ni roha ajaran ni Tuhan ido au urupan ni Tuhan ido tuturan do ngolukku lau pature turehon nasa ulaon naneng ulahonokku di tonga-tonga ni ngolukku termasuk di akagulmit ni ngolut taun nate sering do hita contoh nama di ngolut taun sering do hita merasa dak tukate. Contoh maju, lau buado paturion nak dan akon waing nate. Apalagi zaman waing semakin maju ya deh. Teknologi sungguh luar biasa. Dokter tandingi hita teh, anggo hita untuk zaman nak dan waing. Haruna SD pengen dikuasai IT ya teh. Iptek, ilmu pengetahuan teknologi dan komputerisasi, wah luar biasa. Baru iba sedih pesipata mau ladung do mutuliba lo mangula dia ka umpama mamake aka songon handphone do aka komputer itu kesukuno do danaki cemana ini kok macet ini oh ini begini ini teknik nak onon betong bahkan dana boy do laho membuka aka blokir nah di bagasan jala boy do rahasia nah adong di bagasan ni teknologi nuai boy do diboto ibana anggo hita dak taboto iya teh. Waduh kita dina laho mengkanter doh dina laho menghadapi sono. Jangan untuk gugut teh. Ale di
soldo adong do pos ni rohata dia mu kamanami do inanami menghadapi apapun di tengah-tengah ngolutta, pergumulan apapun baik secara pribadi, baik secara komunitas, perseorangan, do siadopan tu masa depan. Adong sadahal pos ni rohata molonunga tangi jalata hiuton ima suara ni debata nama jauh hita marhite hatanai ihuton nau di sido pos ni rohata bohalan ni debatado hita marhite habisuhon mangatasi selalu. Saruba do molo sugari sampai ngalamat teh teh molo tabadi kondo naturas ni baba saya gudang do molo na dihitan dapatan na sarong ana binoto lah namartani dua teh song nakadongani ulu di sifat aladang di bidoto naturas na kadia molo kuliah ibana adang di boto idok usurat toma di bama surat ya do nong kuliah di bama surat iya teh alana na julu dang songon hampod dopekan marhite surat dopekan bapa oma porludo di kuliahon buku sejarah buku histori buku media sarupa di sudah judul nai buku aljabar buku matematika buku cerdas cermat tarsongoni mak gabi pitu macam do HP holan 2 macam do buku nai kan dang di boto-boto ih asuga ditabadi ko perbinotoan nasi songoni bagudang ba setebi ba ulu do molo dihangulu songoni ba masih kromena tu-tua ya teh alta ide majo marbisu na tu-tua na julu idum ba ini gabe anak konai gudang do namar sikola tordita do dirina dang barani deba mangulau songoni ya teh alania ala memang ulau ni todi ido molo nunga martodi hita di bagasa Tuhani manang dia pe anak koni contona dang barani mana diteda do dirina so kita majo tiki mangarato do ala marsikora markosate marhui-hui do na tutuai di huta HP iba hola na mangalang di lapo do contona sarupa do song kita julukan aka umpama na manang na amai manang ngina ama do biasa na mangalang di lapo terus ale molo marto di bana anak koniba makan di jebu takas do gula mo nialang tak teh rohana molo songoni do buang buah mata he iba ala marto di du iba tatangi hodo suara ni to di gabe buah gabe dak marani hita mangulahoni hira na buah hira gabi holan na manggohi hagiuk ni basa diri odo hidup perlu suara ni todi. Nah suara ni todi di bagasan sisi enak kidingan di bawah kita di bawah do anggo Yesuson jojo ni Tuhani suara ni suahata ni debatai totu mangalen hanguluan doi di bagasan ngomong. Jala disodo hapoloson do habuduson ni ngulutate mangito Tuhan. So tung gudang apalagi kita lau mangikuto Tuhani mangulan-ulau ni Tuhani so tung gabe saya tak pakai pikiran gogota etok-etok tak lau mangula di bagasan ulau ni Tuhani ale molo nunga di bagasan habuduson songo nak kiningan di huton jalan molo taida nak kiningan di tadi kodo iman nak kiningan di ayat ini nak kiningan nate di ayat 10 baru Victor di tadi kondisi dah majalai laos mangi huton di bana molo di ayat 20 muse dungi manigor di jo manasida gabi di tadi kondisi dah ma amanasida wah radikal lo ya teh alai unang salah tafsir ya teh molo ni dok songoni adong do di partikian waengon terlampos radikal nang ala Kristen ibe teh badi bolokku makariju na kan aturan na jagohian apa ngamartangi yang na tutuan ay ngamar hoi dinalaho paborhaton yana ko do geleng nate sa sikola denggan HP lapatan na dang apalay be ulaw na ba tarong majo alani ba mambaritong barita na uli denggat dui dak pala dia te ale gudang nai do pe cara di tonga-tonga ni ngoluta law mambaritong barita na uli marhite sian ulau tayate. Jala ido penginjilan di Korea
molo tabereng na baru marjungulo do ipa dapik ju ima salah satu komunitas yang terbesar halak Kristen Protestan di Korea Selatan ima sampai holan ruasnya 50 juta teh 50 juta itu yang terbesar mosan. Jadi memang di Korea Selatan do nuaing penginjilan yang sangat terbesar nomor 1 dunia teh sian akasudia teh bayang go di HKBP holan 5 juta nama do hono nate luasna ale anggo di nyon pimpinan David Jonggi Davidon bah sampai 50 juta dua teh. Saya ada dia teh di Bagasan. Ale lapatan dari dia dan di son. Pemahaman na paring record di Hanguluhon di segala profesi, di segala ulaon dipakai make sempatani lahu memberitahuan berita nauli. Jala ido na didok sisiani Yesus nasa situ. Hita pe bui sonia te. Aka pertiga-tiga bui do hita makatahon. Mola hatahon na. Apalagi do ngata. Aka pertiga-tiga. Molo contoh na majo. Di bereng dongan tiga-tiga. Songona diorui do di stel do tibangan nai. Ter marbarita na uli do hita. Eda. Unang baik kamu songoni. Dang olah ni dadan ni hangulun asama mora ho. Umpamana kan. Iko pas-pas mabaino tibang. Bulu bui. Tab di ban lobi. Asa buah. Asa tabado pasu-pasui. Nga luar biasa iya teh, hita. Oma contoh ate. Ale memang songona senyum do hita teh. Baya molo anu na songoni tor bertobat mah teh. Tor pas-pasi mah ben timbangan nih ya teh. Itulah. Idoi. Songona kaperlapu ido tukan ale laku mana tua nak. Songona dordo na manginum. Ale los ditabai musayaha. Baik nasing do teh ay gabi so laku be berasa na ya teh lam dit padabu matong isi jadi anggo di bereng dongan songoni tor ditegor do tong ay unang urui ba dai ni tua ki amang ido teng sol tua maju teh ido asa mantap duan mo ay ngamar barita nauli do hita di si martud di do hita di bagasi gudang do nama yang bainot. Nah, di semua mula kita di nadidok nih akasisieni ya tenak ini bulus si bana. Puasa napa 2 tahun. Bulusnya sudah mengikuton Yesus. Ditadikon ulauna lapatanna. Ditadikon nang amanah keluarga lapatanna secara ada ulaun teh. Dan gabe putus hubungan nate lapatanna di bagasan dok amadok keluarga teh. Ala dibotoi bana ma. Ise do si ihuton ni mana iya teh. Dia mengetahui siapa yang dia ikuti. Udang lu colma di ngoluon dan di boto isi si hutonon nah. Udang di asli huton. Songon halak Kristepe ya mau lu sukun. Apakah Anda saya nggak dong 2 kadongan 100%? Apakah Anda menjadi orang Kristen yang baik? Ya, saya menjadi orang Kristen yang baik. Nah. Ale di balik nai gudang do di tongah-tongah Kristenon alang lapatanna ya dong lo ora Kristen si pangitihut songonia teh si pangitihut bahalak tu gereja alak marta tu pertanyaan edo kan ale biasanya molo songona ngalido muse dia ke uloni parhurioni di hut do songoni dang ada prinsip ale molo kita ikut gabe halak Kristen natutu do teh si huton Yesus natutu ada prinsip. Karena apa? Karena kita tahu yang kita ikuti itu adalah Allah di dalam Yesus Kristus ada penuh kuasa dan memberikan kehidupan bagi kita. Itu yang harus kita yakini dalam kehidupan kita. Unang golom ria-ria teh. Manghiton Yesus. Bulu si bana mangulahon. Belagi kita lau makubasi dok di lau mangulahon dia ke ulau tahun nate. Di ulau ni Tuhani. Unang golom ria-ria. Sapalah huiton Yesus iko huiton. Sapalah ulaon nasalelengo denggan ikon tok tong do huiton. Alanya ala nunga tabuktion di ngoluta dung tatada Yesus duk taihuton Yesus duk ulaon ni Tuhan Yesus. Go do dame las ni roha nang pasu-pasu di tonga-tonga ngoluta. Buasa dakta pertahat tonon di tonga-tonga ni ngoluk. Odoi ihuton ahu nina
taihutun nate dia keulot tahun nate. Balik kita makubas dia keulot tahun. Nang say mamereng lapatan na babu saya jodoh. Buah doh. Adong do pangomoan, adong do buah, ado bui do hira-hira songoni, dak songoni. Nah dari dia kon sadok ulan ni huito Tuhani asa marmulia ibana asa terguar-guar Tuhan Yesus jala jupang madiahu pasu-pasu. Odo si pikutono tadi ngolut tahun. Unang dipikiri halak kate. Ya gudang do jolma kadang-kadang gumudang pertimbangan sian luar road teh. Namanya Tuhani melihat cuaca. Memang cuaca sifatnya bui berengon, tetapi jangan kita tergantung kepada cuaca. Molo contohna, molo roudan, sugari roudan ada tu gereja. Apa adong do payung, adong do mobil, adong na dia teh, na bui tu gereja. Ale mulu didok namang ihuton Yesus secara bulus niro hado haporsian ihuton ala taboto na huyutoni ido silian ngolu jala mangalehon haluaon do pasu-pasu di bagas ngoluton. Jadi ikon terus do semuanya. Namang taida ma di bagasan aka ayatia teh di tadi ko sude nakiningan mangihuton Yesus. Jala Yesus pe molo dibereng dui pengorbanan ni akajol maya teh. Suatu ngaduk suku-suku dihita kadang-kadang namang Yesus on Peter Martong etong. Aku ngagudang hula kon, ngagudang lelakku, ngagudang mundo tikiku habis. Tak pula sangat tu sia teh ubal gado bahasa-bahasa ni Tuhan itu hita. Molo nunga bulus kita manggil Tuhan. Unak pula tahetong sedia gudang nang takaluarhon di tonga-tonga yang ulit taon. Kau prosia dulu kita. Apalagi namang ulaon soto ngadong use namang ngalui pangumuan. Borat dia tidak tahu. Odo na di Tuhan Yesus di ulit taon. Odo na di dok si Tuhan Yesus na tutu. Namadok uiton Yesus pos rohaku. Pebua anggo ibana tok tongdo digohido akan narikoti di ngoluku asal marsi tutu au lau mangulahon aka ulauku mangasahon Tuhani di ngoluku. Melihat tema amanami do inanami di bagasan tahun 2022 on mengamar regem tadu piate sonari romuse paru kilo ninnakan ira menghantar di situasi lam tambah agak sedikit krisis sate meningkat musim penyebaran COVID tadi sepusia adalah Depok kemungkinan itu adalah masuk ke level 4 kemungkinan nate ada pengumuman dengan dong dope ada dak nasi alai ahap na masa di ngulut tahun paru kliat dia ala nunga somal hita mengadupi nasi songoni ate dak pula ganggu rohat tayate amanginang dah usah ganggu. Ale taparateo mahatani Tuhani ihuton maahu ale dang lapatan ihuton nau hantam kromo ate tetap lo hita prokes ate tetap prokes detong ale ingok ma molo ubal gado hapor siauta lau mangihuton ibana di ngulut taon pos rohata donganan ni debata do hita toktong di leon tu hita gugu di hita dan gabe ganggu rohata mengadupi doh marninda mabikia kana masaya ale do honotta do ubalga do pasu-pasu do wasu ni debata mandongani hita di salhut akagolan ngolut taon nate alani di bagasan trupukon di jauh do hita ihuton maahu di do Yesus tangi ho mahatana begi hatanai bulus maroham lau memuji Tuhan. Unang gabi gudang pikirat tatu nasing lau menghitung Tuhan niate. Termasuk kita nama kubasi huriaun. Sudah itu kita makubasi huriaun nate. Baik parladu, badita, ruas. Sudah makubasi melayani Tuhan do kita. Baik di punguan parede. Baik do kita sebagai umpamana na panguri parhubas songoni. Sudiru hita pelayan Tuhan songonon. Ale ihut
ton mah Tuhan ni ate. Ulah mah ulau ni Tuhan ni. Odo tugas di hita te. So tung biar holsuak kita unang saya dipikiri manang dia. Di boto Tuhan ni do pasahaton nadinggan di ngulut tahun asal mah porsea hita. Atong odo jojo di hita amanginang. Termasuk lo mamikiri mungkin rak mangadu aka parsoriot tayate. Aka sidabu-dabuan di aka keluarga dot nasing. Di dok Tuhan ni ihut tonau. Begeau tangi ho mahatana. Martangi yang ho. Audo na punah huaso. Audo punah pasu-pasu. Audo todii na boy mandonganimu disude aka ulaumu. Pos maroham ihut ton ahau. Dang bayano Tuhan hita mangiton ibana. Gabi marsiak bagi manang di bagasan akan marsikor ate. Allah gok holong do basa-basa Tuhani na boy apehon na tu hita saluhut. Asal ma bulus hita mangulaulaon manghiuton Tuhan Yesus. Amin. Martanyang hita. Mau lihat gudang di sombon rohanami ali Tuhan. Di suara ni hatam nama jauh hami. Ihuton ahu. Hodo si huton nami Tuhan. Nama ngarahon ngulu nami. Asabui hami jupang hanguluan. Pasu-pasu. Dame. Lasni roha. Dor akan nauli di tonga-tonga ni ngulu nami. Alania li Tuhan. Pargugui mahami. Mulu tu kami jujud mengadupi aka parukilon parsorion di tonga-tonga ni ngulu nami. Ala pos rohanami lito molo hohuiton jupang ma ima sonang ni roha jala jupang ma dalan nadingkan hasit tongan laho jupang nami di ngulu nami. Ali Tuhan muliati ma di sobang rohanami latak kasali Tuhan marhite parsauran nami dia pala minggu sedarion. Nah boy hami makilal makam melaten di pandongani omu di minggu di ulaon nasalpu. Lo sido ali Tuhan nang di bagasan obas namang ihud. Namang ulah hami ali Tuhan daka ulaon nami pos rohanami molo saleleng hami mangitoko ali Tuhan ni ngulu nami. Di dongani ho do hami dituturi ho jala di pasu-pasu ho. Lo sido nang di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Nyalahu makubasi di tonga-tonga ni aka pelayanan dia ka minggu naruon ali Tuhan. Dia ka ulaon di kategorial dinalaho patupon akaragam patanakon hatami ali Tuhan. Saya ho matoktong mangalan hiaring gason di hami. Ay hodo hiutok kami marhite parsauran punguan na hupatupahami di ganum akatikina. Songuni nang patupon ni huriam nang pertanyaan sektor ali Tuhan marhite live streaming di ganum minggu di hari Selasa on asi maroham hodo huhitok kami ikon tangi hono nami ma suarami ali Tuhan babua hami toktong makarikot ton ali Tuhan di pajomu ali Tuhan di hami lau mamasu-masu di ngulu nami lo sidubuan nami ali Tuhan dia kana masa di huriam dina di ari nasalpu ali Tuhan dia lapodo sada ama tonga-tonga ni ruas ni huriam keluarga imaha manalu tak tagamu nali Tuhan tang bocaro hanina sida dope ali Tuhan alani Tuhan dinaro huriam lau mangapuli tod dimima na mangula lau mangalian gugudo pangapulion di tonga-tonga ni keluarga na tininggal hon songoni ali Tuhan nang di rencana ni huriam lau membentuk panitia pembangunan ni huriam ali Tuhan. Jala homa toktong ali Tuhan mangalian lasni roha. Dot gugu tu hami lau patupau ni ali Tuhan. Ala disakap ni huriam ali Tuhan. Patupon nami malau song pembangunan di aset ni huriam narikot ali Tuhan. Si Paulion di bagasan partikian ali Tuhan. Alani pargugoi ma sude aka utusan sektor punguan lau doh ali Tuhan makubasiho songon dalan laho mangului panjuom ali Tuhan
di tonga-tonga ni ngulu nami. Dia karuas ni huria male Tuhan ima dinaleng majalo pasu-pasu perbagason miduk gultum dohot oroan narut Rosalina berupar dede sai pati rumah di ulaun pamasuk-masuan di hari Sabtuon ale Tuhan. Asa sonang hari berubah sude akan nama dohoti di bagasani. Ale lu mobil itu pasada marohana sida di bagasan holong mi asa gabe rumah tangga nadingkan si toko ale Tuhan di bagasan ngulu nasida. Ali Tuhan di bata di hamula terohanami di basu-pasumi nang sahat tu kami bi ali Tuhan. Ima nang sahat nang marulang tahun akaruas ni huriam ulang tahun kelahiran don di pernikahan. Saya tabai ma pasu-pasumi tu nasida ali Tuhan saluhutna. Asa gabe di bagasan las ni roha dame hasadaun dumobi tonga-tongai keluarga. Asa boy tat puji guarmu di tonga-tonga ni perdalanan ngulu nasida. Jala di hamul terohanami ali Tuhan. Di saluhut bahasa-bahasa nang satu hami lau sido ale Tuhan patari dok kami dok di tonga-tonga nya karuas ni uriam na pasahatun akapilian na ganut minggu do iuran di huriam ganut bulan dohot diakoni sosial nasida sai tambahi mapasu-pasumi ale Tuhan di saluhut akaruas ni huriam asa di bagasan sian buas ni roha nasida lombang ale tuho ai ido sada dalam pelayanan di hamili Tuhan di namandok moliati hamili Tuhan tuho jalalahu mendukung dia karagam pelayanan di tonga-tonga ni huriam moliati mali Tuhan dia kasih dabu-dabuan nong satu hamibi ale pos dorohanami marhite ulon nami nanang ulon nami di bagasan partikian mangihut ale Tuhan sai pasu-pasu muhami di ulau dia oleh Tuhan di tonga-tonga ni aka ulon nami Leon hahi pason dame sonang ni roha nang dau sian aka permaran di hami lau si dole Tuhan nang di tonga-tonga ruas ni huriam adong do piale Tuhan na di bagasa persahiton alani penyebaran covid na dong sumaing pargugui na si dale Tuhan leon pos ni roha jala asa hotok tong ale Tuhan nama masuk-masuk aka ubat na pinangan na jala hosa dire Tuhan marhiti tangamu na laboki mudarmu ale Tuhan na paluah kami ido na mangalan hamalumon dikan uas ni uriam nang hami na punggon ale Tuhan na jujud saya hubuah kami akan sahid na dung di hami ale pos rohanami Tuhan songon di bagasan hatam molo hohuitok kami molo hodo proses hami tak tagamu dang cupang di hami ale Tuhan pasu-pasu godang di ngulu nami atau pak borhat mahami ale Tuhan siam bagas joromon lo mengulon nami di sarganu pari asa ditorangi hodoha marhiti todimi jala jupang mandi hami sonang ni roha do pasu-pasu gudang di hami mau liati ma di salu nali Tuhan hola na mangasam guari Tuhan Yesus Kristus hu pasat tangiang pangiduan nami tuho amin. Tasambuk mahatan itu hata di bagasan partikianon mari deh kita sia nomor 710 sia los tapasahat ma piliata tu pusat
Gijang yang mahida salutna. Tatangnya kemapilian na tapat saat di bagasan tikian martang yang mahita. Ali di bata manamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Sila ni hona dinggan dot nasa uli basa di saluhut na. Upaca tami masian ni leon mito hami pilihan nami tu ho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa rahasia kami pilihan non pati bulan harajau mu di tengah-tengah ni huriam doh di porti bion. Buhai marohana mi marhiti te terdim. Asal mutadahami goreng isilan dohon mito hami. Asal mgir-giri hami mandok melihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saud malo maniroham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon matu kami sadarion hangulua siapari, say sama dosa nami sompane sanami di dosa ni dongan ramar dosa tu kami. Una kami tugi untuk pangujunan, palua mahami siang pangagong. Mahamu di bagasan damai, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damina tutodim. Amin. Mau lihat tema di tu hata, mau lihat tema di sudin gembasana tu hita salhutna, jala di bagasan tikon nunga, tak puji tu hata, tak jalo hata ni tu hata, jala nunga, tak jalo pasu-pasu ni tu hata. Anggiap mak, nang di lomangula dia kaulota, saya didongani di parbisu hita salhutna. Di bagasan tikion, aka nama kubasi, sian organis, song leader, dot songoni. Aga perladu ni huria nang kami sendiri uluan ni huria pasahaton hata selamat hari Minggu madi hita salutna. Selamat hari Minggu. Horas. Horas. Iya, menate madi tu hata.